الإمام العلم على رب الله الشيخ معطل السكندري وعلى الشيخ الإمام العلامة محمد علي بن عبد الله بن أحمد البراس إلى علامة نوابي شيخنا الفاتحة. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم إياك نعبد صراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين والصلاة على سيدنا محمد الأمين وعلى رسوله سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. حرف وتبت بدل الأبدين والدين والأنكم من جميع المسلمين ثم قال المبتدئين آمين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ووجه التعرف 140 paling bawah. Dan jalan Allah itu ta'aruf, yakni ma'rifat kepada kita. Huwa ayyarzuqakal fahma anhu fima manna bihi alaika. Allah memberi rezeki kepada engkau akan pemahaman daripadanya pada barang yang Allah memberi anugerah dengan dia atas engkau. Allah memberi pemahaman daripadanya pada barang yang memberi anugerah dengan dia atas engkau. Alaika itu maksudnya ketika kita dapat bala musibah. Alaika itu yakni atas engkau, maksud atas engkau. Ketika engkau itu mendapat bala musibah, Allah memberi pemahaman kepada engkau apa min rabbi darajatin. Jadi Allah berikan kepada kita itu bala musibah seperti sakit, seperti garing, seperti angkada nyaman lawan nafsu. Jadi bala musibah atau sakit atau yang lain-lainnya itu Allah beri pemahaman lawan kita apa? Itu min rabbi darajatin, yakni tujuan Allah memberi bala musibah lawan kita itu yakni supaya derajat kita Allah angkat. Tujuan Allah ini memberi bala musibah lawan kita min rabbi darajatin, supaya Allah angkat derajat kita. Halaman 140 paling bawah. Daripada Allah angkat itu derajat kita karena melewat amal soleh, belum tentu lawan kita derajat kita diangkat Allah. Ujar Allah, ikam cocok supaya derajat ikam ini tinggi, yakni aku beri lawan ikam bala musibah. Jadi tujuan Allah memberi lawan kita macam-macam bala musibah, macam-macam penyakit itu ada 3. Min rabbi darajatin, pertama Allah angkat derajat kita. Nah asalnya kasih jadi kabin. Itu misalnya tujuan Allah kenapa diberi macam-macam bala musibah. Kemudian waziyadati hasanatin, dan Allah tambah-tambahi itu kebaikan kita. Jadi bala musibah bukan bala musibah itu artinya menurunkan derajat kita, mengurangi kebaikan kita. Bahkan bala musibah itu seperti sakit atau penyakit itu menambahi kebaikan kita. Wa takfiri khati'atin, dan sebagai kifarat daripada dosa-dosa kita. Karena ada dosa kita yang tidak bisa dikifarati dengan baca istighfar, ada dosa-dosa kita yang tidak bisa dikifarati dengan yang lain kecuali dengan penyakit. Artinya jadi penyakit itu sebenarnya penghapus dosa. Khumal yaum kafaratu sanatin, ujar Rasul, sakit 1 hari, garing panas sehari itu kifarat dosa setahun. Nah 3 macam itu ketika kita ini dapat bala musibah, 3 ini yang kita dapat. Pertama meninggikan derajat kita, apalagi yang dapat bala musibah itu orang-orang alim atau orang-orang soleh. Yang 3 ini didapat mereka meninggikan derajat, menambahi kebaikan, dan menghapuskan dosa. La mimma la yuhsa syukruhu, daripada barang tidak terbatas syukurnya. Aturannya ujar sidin, ketika kita dapat bala musibah, bukan lagi sabar, bukan lagi ridho, tapi kita syukur. Aturannya, karena di dalam bala musibah itu di samping dari tinggi derajat, bertambah kebaikan dan kifarat dosa, minal fadhail, karena di dalam bala musibah itu fadhail banyak
kelebihan. Wan ni'am, dan di dalam bala musibah itu sebenarnya isinya nikmat. Jadi di dalam bala musibah itu sebenarnya isinya nikmat. Di mana nikmatnya? Karena Allah menghapuskan dosa kita. Di mana nikmatnya? Karena Allah menambahi kebaikan kita. Di mana nikmatnya? Karena Allah meninggikan derajat kita. Ada aja, artinya ada aja Allah meninggikan derajat di bari isidin. Kita ini macam-macam penyakit. Aturan udah sih tadi, dapat penyakit itu syukur, bukan lagi sabar, tapi syukur. Wal minan, dan di dalam penyakit itu minan, isinya anugerah. Di dalam bala musibah itu isinya anugerah. Fi bawatinil bala wal mihan, karena di dalam batin segala bala dan ujian itu nang tiga tadi sudah ada. Jadi di batin itu bala musibah itu isinya meninggikan derajat, menambah kebaikan dan menghapuskan dosa. Kalau ada tuh orang Islam, penduduk Islam di negara manapun, mereka hidup dalam kelaparan, sebenarnya kelaparan mereka itu meninggikan derajat mereka, menambahi kebaikan mereka, dan mengibarati itu khati'ah, itu dosa. Tapi ini kan terjadi penyakit tadi lawan orang beriman atau orang Islam, tapi orang kafir garing bukan meninggikan derajat mereka. Orang kafir itu garing itu sebagai persekot, panjar. Wa ilal isyara biqaulihi, dan kepadanya ini ada isyarat dengan firman Allah jalla dzikruh, wa asbagha alaikum ni'amahu zahiratan wa batinatan, dan Allah batubi-tubi, asbagha batubi-tubi alaikum atas kamu, ni'amahu memberi nikmat, nikmatnya secara zahir dan batin. Jadi nikmat lawan kita ini zahir kita nikmat, batin kita nikmat. Ada yang mengartikan zahiratan itu sehat. Jadi sehat itu nikmat, batinatan yakni sakit. Jadi batinatan, jadi sakit itu pun isinya nikmat. Zahiratan ay sihatan, wa batinatan ay alamat. Jadi nikmat Allah itu kada singrantian, kada stop lawan kita. Di dalam sehat itu nikmat, di dalam sakit sebenarnya isinya nikmat. Nah ngalih itu biar pasta karena sakit itu. Nah kalau kita nih sehat lalu mengisahkan yang ini nyaman aja, tapi tak karena kitanya sakit, nah itu hendak memandang nikmat di dalam sakit itu kita ngalih. Kalau memandirnya ini kan nyaman aja bang, cuma karena pengamalan ilmunya itu nah kawa kadang kita mensikapi ketika kita sakit, ketika kita garing, ketika kita dapat bala musibah kita menganggap itu nikmat. Nah itu nangalihnya. Allah yara, nikmat yang zahir itu ma dhahara min ni'amil ta'ah, misalnya taat. Jadi taat itu nikmat. Wal muwafaqat, yakni melaksanakan perintah Allah. Muwafaqat itu melaksanakan perintah Allah. Wa dalalati nabawiyat, dan nikmat zahir itu seperti dalil kenabian, wa turuqil ilmiyat, dan jalan keilmuan, wal al-ma'lil badaniyat, dan amal badan. Itu isinya nikmat. Wa ghairi dzalika min sa'irin ni'amil hissiyat, dan lain daripada yang demikian itu daripada seluruh nikmat-nikmat hissiyat yang zahir. Jadi nikmat yang zahir itu sabaratan isinya nikmat. Wa batinatan, dan ada nikmat batin minal masubati wal qurubat, termasuk ketika kita dapat pahala. Itu kan pahala termasuk nikmat batin.
wal qurbat para kelawan Allah itu nikmat batin, wa ta'arrufat dan ma'rifat lawan Allah ar-rabbaniyat fi bawatinil mihan wa dunyawiyat ketika dia melihat batinnya itu ujian yang di dunia ini. Ia menganggap bahwasanya ujian di dunia ini sebagai nikmat. Ia menganggap bahwasanya ujian balawan musibah di dunia ini sebagai nikmat. Wa malaka fi dzalika minal masalih diniyat wa dunyawiyat, dan yang nama nikmat itu baik kebaikan itu secara agama dan kebaikan secara dunia itu semuanya nikmat. Mimma yatulu ti'daduha daripada panjang bilangannya. Artinya kalau kita mengisahkan nikmat jauh dari sini banyak benar. Kalau diperincikan satu-satu tuh banyak mana nikmat Allah itu. Wa taksuru adaduha dan nikmat itu banyak bilangannya. Waqad aw ma'at ila ba'di dzalika ayatul qur'aniyah wal haditsun nabawiyat, sungguh mengisyaratkan kepada sebagian yang demikian itu beberapa ayat Quran dan beberapa hadis Nabi, wa syarahat ab'adan minha afadhilus sadat, dan mensyarahkan pula sebagian daripadanya oleh ulama-ulama besar. Waqad syuhidtu barakatuha wa bawahiru ayatiha alaihim wa aina at-samaratu ladaihim wa aina ma uradilaka min dzalika ma aghaibatika fihi an haulika wa quwwatika, dan di mana Allah mendatangkan ia akan dia kepada engkau daripada yang demikian itu padahal engkau ini asalnya kadada, padahal min ghaibatika serta ketiadaan engkau padanya daripada daya upaya engkau dan kekuatan engkau, wa idlalika bi amalika apa kamu jadi hendak ungah. Artinya hendak ungah nih ba'amal, wa idlalika ungahnya engkau bi amalika dengan amal engkau, kan asalnya engkau ni kadada. Lalu misalnya ikam ni kadada, apalagi amal ikam. Lalu ikam hendak bangga lawan amal, di mana ujar sini ikam hendak bangga lawan amal. Allah khalaqakum wa ma ta'malun, Allah menjadikan kamu dan amal kamu. Artinya amal nang kita gawi pun itu ciptaan Allah. Itu ampun orang. Kalau ampun orang, apa nih ikam banggakan ujar sini? Amal itu salawat ampun Allah pun Rasulullah, sembahyang ampun Allah, lalu itulah naikkan banggakan ujar semua idlalika bi amalika ulumika mimma antamu bi ilahi min a'malika wa ta'atika al-masyubah bi dhulmati nafsika wa ijabika wa talabi hadzika minal jaza. Amal engkau ini ujar sini taat engkau ini masyubah bercampur dengan kegelapan nafsu engkau, dengan ujubnya engkau, dan engkau menuntut pahala. Artinya menikam tuh ba'amal, amal ikam ini banyak cacatnya. Ba'amal ujar sidin bercampur dengan kegelapan nafsu, kegelapan hati. Ba'amal banyak ujub, rasa seorang nang ba'amal. Lalu pulang ba'amal menuntut pahala, menuntut masuk surga. Artinya kalau ikam tuh ba'amal ujar apa? Ujar Syekh Ibnu Athaillah As-Sakandari, ini amal engkau ini banyak cacatnya. Itulah nang dihadiahkan lawan Allah misalnya. Nang amal cacat ini ujar sidin nang itu kan nang dihadiahkan. Amal nang hibak lawan ujub, rasa seorang. Rasa seorang, ujub itu kan rasa seorang, rasa inya nang pak iyayanya. Rasa inya nang ba ama, rasa inya nang ba wirid. Lalu pulang hendak upahana pulang bagawi. Ba amal hendak pahala pulang. Ba amal hendak surga pulang. Artinya amal engkau itu jadi sidin banyak campurannya. Itulah nang dihadiahkan lawan Allah Ta'ala. Kalau amal itu kita hadiahkan ujar sidin nang cacat ini kada penyumpan gak kita?
Wa madza tatlubu min jazain al amalin huwa mutafaddilul milaikan, dan apa juga tuntutan engkau daripada balasan atas amal, padahal amal itu mutafaddilun, anugerah Allah atas engkau. Kita nih kawaba amal itu anugerah Allah, bukan amal itu dari kita. Ujar nang rajak tu wabillahi at-taufiku, dengan Allah itu kita taufik. Taufik itu kawa mengerjakan amal. Halqul qudrati ala ta'at, yakni kita kawa mengerjakan taat, itu hasil dari taufiknya Allah. Kita kawa mengerjakan ibadat, hasil daripada pertolongan Allah. Kalau bang, aku juga aja nambah amal kada. Aku juga yang membacaan, jamu kita membacaan, pacul tomontong kita suruhnya membacaan. Tanganku juga aja mengatak tasbih, membujur tangan kita mengatak tasbih, pacul. Tangan kita disuruhnya mengatak tasbih. Montong juga aja membacaan, kalau montong kita membacaan, pacul montong kita suruhnya membacaan. Ini tuh lah nambah masak nih jadi hebat, tanganku nih jam membujur tangan kita nambah masak, pacul tangan tuh suruhnya memasak. Jangan itu garing beheraan, jangan kita nah alat memasak, karena aku memasak lagi. Kenapa? Masalah beheraan tuh pikirannya. Apa ujian sidin? Amal nang ada lawan engkau itu apa? Engkau tuntut minta pahala, minta balasan lawan Allah, sedangkan amal engkau itu semata-mata itu anugerah atau pemberian Allah atau taufiknya Allah. Tanpa taufiknya Allah kita kada kau mengerjakan taat. Tanpa taufiknya Allah kita kada kau mengerjakan amal soleh. Nah kayak bagi tahu jadi minta upahan pegawai. Cangkulnya ampun orang, barangnya ampun orang, misalnya. Linggisnya ampun orang, seberatan ampun orang, tangannya ampun orang, tanahnya ampun orang. Nah kayak bahan kita minta upahan, saraba ampun orang. Wa mutafadhil wa muqbilun bihidayati, dan engkau kawa mengerjakan amal itu karena bihidayatihi, dengan hidayahnya Allah Ta'ala. Jadi Allah datang dengan hidayahnya, lalu kita kawa mengerjakan itu amal. Pian nih seberatan kau hadir ke sini, kenapa? Itu karena anugerah Allah, itu karena hadiah Allah, itu hidayah Allah. Tanpa hidayah Allah, tanpa hadiah Allah, tanpa anugerah Allah, pian kada kau hadir di majelis ini. Tanpa anugerah Allah, tanpa hidayah Allah, tanpa hadiah Allah, biar kada kau hadir di majelis ini. Kan ada nang jauh kawanya hadir, ada nang parang kada kau hadir. Inya kada dapat hidayah, inya kada dapat anugerah, inya kada dapat hadiah Allah. Ada orang yang jauh berjalan batisnya, kau hadir kenapa? Ia dapat hidayah Allah, ia dapat anugerah Allah, ia dapat hadiah Allah. Lalu kau hadir. Kan orang-orangnya aja, nong orang hadir di majelis ilmu itu dasar orang-orang nang dipanggil oleh caka orang naik haji itu dasar dikiau. Wallah yad'u ila daris salam. Allah mengiau kita ini untuk menuju ke negeri keselamatan. Jadi dikiau Allah. Kalau nang dikiau Allah tadi nyamannya ketika di alam arwah labbaik Allahumma labbaik, lalu nya kau hadir di majlis-majlis kebaikan. Tapi kalau dikiau tadi ujar Allah hadir ke sini kita kada mendengar, jangan kada kau hadir. Kenapa jar bereramian tuh banyak orang ya? Karena ia mendengar juga kikiawan ban iblis.
wa muqbilun bihidayatihi ilaika wa ma'asa an takhallasa min matalabil ikhlas bihi minar riya wa adzabil iktida. Dan kalau engkau memandang bahwasanya amal itu anugerah Allah, amal itu hadiah Allah, amal itu hidayah Allah, maka engkau selamat daripada itu. Menuntut keikhlasan, artinya orang yang ketika amalnya sudah mandang anugerah Allah, orang itu selamat daripada menuntut macam-macam. Apa yang dituntutnya? Amal ini anugerah Allah, apalagi nah dipintanya. Masa pian misalnya nang bagawi itu, nang bagawi lain kita, jika misalnya kita diskutan pegawai negeri, abah kita nang bagawi, masa nang minta gaji nang anak, nang bagawi kuitan. Jika kita beramal nih, anu nang beramal nih sebaratan anugerah Allah, pertolongan Allah atau hadiah Allah, masa kita hendak pahala misalnya. Umajar Allah, ikam ni minta pahala nang beramal tu aku. Asa ikam nang minta pahala nang bagawinya tu aku, ikam kada bagawi. Kan badan kita ini sebarataan itu sudah seasalnya mati. Innaka mayitun wa innahum mayitun. Jadi sifatnya badan kita ini, jasad kita ini itu sudah mati. Mati. Nang hidup itu siapa? Roh. Nang montong kita nih kawa babandir. Kenapa? Karena di montong kita itu ada roh. Nang kita nih kawa bagara, karena di tangan kita itu ada kudratnya Allah, ada rohnya. Itu nang maulah kita bagara. Ketika kudrat itu hilang, ketika roh itu hilang, paling-paling orang menyambat innalillahi wa inna ilaihi rajiun. Tangan nang rajak bagara, tangan nang memukul itu ampih bagara. Kenapa? Karena rohnya kada ada lagi. Jadi nang maulah kita kena pinaharat ini kan roh itu nang ada di awak kita ini. Nang maulah kita kau berjalan ke sana kemari karena itu roh tadi. Ketika roh itu diambil, nah pada lagi kada apa-apanya. Nang kayak burung dulu, burung itu nang larang itu bukan bentuk burungnya, nang larang tuh bunyinya. Bunyinya itu apa? Rohnya. Ketika burung itu mati, biar burung itu burung apa kah? Nang harat berbunyi kah mati, siapa lagi menukari? Jadi burung itu nang larang karena ada rohnya. Apa aja? Bibinindo, misal bengkeng, benar kalau dia apa itu? Nang maulahnya larang itu apa? Karena ada rohnya. Tapi ketikanya mati, biar bengkeng neng apa siapa hendak. Jadi nang larang itu rohnya. Mobil kan, nang larang itu kan ada rohnya, ada mesinnya, ada bunyinya. Coba kan motor itu harap kada berbunyi apa kada jalan lagi. Siapa menukari wani larang? Sagan apa? Kita nih jadi larang karena ada roh itu tadi. Jika ada roh, siapa nama hargai kita? Kadang-kadang bini kita kan meninggal besok kan kuburakan kan aja habis juhur aja. Habis juhur kuburakan kita. Kadang menunggu 3 hari, kena juga aku sayang benar 3 hari aja jadi kuburakan kan. Bisa situ sini kuburakannya, kadang juga lagi ditungguinnya.
Dan orang yang amalnya tadi memandang anugerah Allah, orang itu selamat daripada ria. Di mana nang diria akannya mulai iya nang ba amal ampun orang nang jadi orang tuh ria. Kenapa jadinya ria? Karena rasa inya nang ba amal. Kan orang ria itu karena rasa inya. Lalu timbul ria. Malihat akan lawan orang yang aku ba amal, padahal kan ada amal itu anugerah Allah, amal itu pertolongan Allah, amal itu hadiah Allah. Aku tuh jalolah nang ba amal lain ikembang. Bahkan ada tafsir daripada Allah khalaqakum wa ma ta'malun, Allah menciptakan kamu, wa ma ta'malun ay wa laisa lakum amalun ma, itu bermakna nafi. Wallah khalaqakum wa ma ta'malun ay wa laisa lakum amalun. Allah menciptakan kamu dan kamu tidak ada berisi sedikit pun amal. Jadi apa yang kita gawi, kita baca salawat, itu hasil dari hadiah Allah. Kita hadir di majelis ilmu ini, itu pun hasil daripada hadiah Allah. Allah menghadiahi kita. Lalu kau hadir di majelis ilmu. Ada orang yang garingan dia turun dia hadir di majelis ilmu. Kenapa? Inya dapat undangan Allah Ta'ala. Ada orang yang sehat, ya. Kenapa kada kau hadir di majelis ilmu? Karena ia kada dapat undangan. Jadi kita ini sebenarnya biar hakikatnya ketika kita hadir di majlis-majlis kebaikan itu karena kita diundang Allah Ta'ala. Wallah yad'u ila daris salam. Allah mengiau kita semua supaya kita menuju negeri keselamatan. Negeri keselamatan itu apa? Majlis ilmu. Akhir zaman banyak kita hadir di majelis ilmu. Kada dapat hujannya, tampiasnya barang. Kada dapat hujannya, tampiasnya barang. Nah asalnya orang hati majelis ilmu itu kan pasti ada perubahan. Innal muluk idza dakhalu qaryatan afsaduha. Ilmu itu bila masuk ke hati kita, ia akan merubah sifat hati kita. Nang asalnya kada baik itu menjadi baik. Innal muluk idza dakhalu qaryatan afsaduha. Ada aja berubah. Nah asalnya maling semangka sebelta bisa kurang, ampi sebelta setengah belta aja lagi kan ada berkurang. Maling juga nang asal korupsi main miliaran, wah ini kada main ratusan aja, ratusan miliar maksudnya. Ada. Jadi orang nang tadi selamat daripada ria. Orang nang ria tadi kenapa inya ria? Ya nang rasa iya tadi. Kakawana itu ria itu ujub. Itu kelompoknya itu sombong. Itu kelompoknya kalau inya sudah merasa inya nang ba'amal. Rasa pokok apabila rasa inya timbul ada ria. Karena ada ujub, ada sombong. Rasa inya. Rasa kawan mula rumah sehari tuntung, ya juga tuh kelompok. Nanggay mula rumah itu kan banyak disiapkan bahan-bahannya dulu. Kada mungkin misalnya bola rumah itu langsung bola rumah. Mana bahannya? Kecuali kita pakai lampu Aladin sehari tuntung. Ini hendak badadas. Rasa kawa membangun rumah tuh sehari tuntung. Membangun pulang sorongonan pulang. Bangun rumah sorongonan sehari tuntung. Kada masuk di akal kecuali tadi nang ada lampu Aladin.
wa ada bil iktidai wa ma alimta annaka fi amalika wa ta'atika ahwaj ila al iktidar. Aturannya kita ujosin ketika kita beramal itu kita banyak minta ampun lawan Allah, bukan minta balasan. Banyak beristighfar. Kenapa? Amal kita ini ujar sidin banyak cacatnya daripada baiknya. Coba kita rasakan jabarataan. Aja kada usah kita memadahkan ke orang lain, ke diri kita tuh kita nih beramal banyak cacatnya. Sembahyang kada khusyuk. Kita kan tahu jo sembahyang kada khusyuk, pikiran kita kesana kemari. Keingatan A, keingatan B, keingatan C. Tahu kita sembahyang kita nih. Apa nang kita anu jo sini? Nah hendak kita minta pahala nih atau minta surga. Kalau kita misalnya dengan ibadah kita hendak berpinta lawan Allah minta surga, kita ini ujasin kadang awak. Kenapa? Amal kita banyak cacatnya. Tak banyak cacatnya. Wa ma alimta annaka fi amalika wa ta'atika wajil al-itidari mimma iktarabtahu fi hali talabusika minal auzar wa mimma tastaku bihi dukhulana. Aturannya ujasin kita ini pun berhak itu masuk neraka. Aja kalau dimasukkan ke neraka itu pantas saja. Sanunuhan ba'amal ketujuh pencitraan ikhlas kada. Kan yang tahu itu kita. Si ampun diri itu tahunya nih amalnya pencitraan. Sembahyang subuh turun berjamaah pencitraan misalnya. Lagi bahari kada ada cungol subuh. Wah ini rancak cungol subuh. Kenapa? Karena ini hanya minta dipilih jadi ketua RT. Anak jadi ketua RT, ya tuh rajin pada sayang subuh. Rajin kujuk mendatangi satu masjid ke masjid yang lain. Kenapa anak aku rajin sembahyang subuh? Hendak jadi ketua RT. Artinya anu niat kita nang sembahyang subuhnya tadi tuh tak campur-campur. Kena tuh kena habis jadi ketua RT subuhnya kada ada lagi. Kenapa? Hauran wayah ini. Siapa pulang nanti salahkannya? Mengurusi rakyat. Wah ini zaman tak paling handut. Sampai-sampai ibadah pun dijadikan alat politik. Bimasta taqabi dukhlana laula tafaddulul karimil ghafar. Jikalau kita ini tidak karena anugerah Allah Ta'ala yang maha pemurah lagi maha pengampun, faidan anta fi awajul istighfar. Aturannya ujar sidin kita ini paling bahajat lawan kita ini banyaki ba istighfar. Banyaki ba istighfar. Amal kita banyak cacat, amal kita banyak cedera, banyaki baca istighfar. Itu yang paling penting lawan kita. Kalau kita tadi hendak dengan amal kita ini misalnya dengan amal hendak minta pahala lawan Allah, itu kadakawa ujar sidin. Kadakawa jadi sandaran amal kita ini untuk minta pahala. Kenapa? Masalahnya tak banyak cacatnya. Tak banyak cacatnya.
Coba lihat ya biar kita hendak melihat asalnya si Din nang calon ketua RT itu nang kada bisa hadir di majelis ilmu. Wah ini bina rajin mana setiap majelis ilmu didatangi. Padahal lagi hari kada bisa bejingukin kada bisa. Apalagi duduk. Wah orang ini jangan ketujuh hadir di majelis ilmu. Jar siapa? Wa ma huwa mawridu alaika salimun min dhalika bal bihi min mudadati hawa nafsi ma la yakhfa ala man tahaqqaqa bi mujahadati nafsi wa min dhalika dhafu quwwatiha wa saddu abwabiha siyama min dhalikal huma wal faqri wa ghairu dhalika. Dan apa-apa yang Allah datangkan atas engkau alaika itu nang kada nyaman lawan kita maksudnya. Dan apa yang Allah datangkan atas engkau maksudnya alaika itu nang kada nyaman lawan kita salimun min dalika yakni selamat daripada yang demikian itu bal fihi min mudadati hawa nafsa seperti kita melawan hawa nafsu ma la yakhfa ala man tahaqqaqa bi mujahadati nafsi barang yang tidak tersamar atas orang yang benar-benar mujahadah kepada nafsunya pamin dalika dha'fu quwwatiha wa saddu abwabiha siyama wa min dalika al-humma wal faqru wa ghairu dalika min munqasatiha. Seperti nang kada nyaman lawan nafsu kita itu seperti garing panas. Seperti nang kada nyaman lawan kita itu hidup susah. Seperti nang kada nyaman lawan kita itu dapat bala musibah. Seperti nang kada nyaman lawan nafsu kita itu dapat macam-macam penyakit. Itu kan kada nyaman lawan nafsu kita nang itu tadi kada sing duitan itu kan kada nyaman. Min wa khimin wa min wa khimi mar'aha wa man usma'atiha wa fa ila dalika asyarur rasulana itu qala innahu ay al-huma tahurun ay anil khataya wal auzar. Rasulullah mengatakan garing panas itu sebagai pensuci daripada segala kesalahan dan dosa. Jadi kalau Allah memberi kita itu penyakit itu menghapuskan dosa kita. Paling minim itu. Mun kada meninggiakan derajat kita tuh paling minim penyakit itu menghapuskan dosa kita. Dulu biar ada. Jadi bibinen itu ada bisi laki. Kada bisa garing, batukan kada bisa, sakit gigi kada bisa, salismaan kada bisa. Pokoknya kada bisa garing itu kan. Lalu nang bini ini datang ke pengulo. Ujar pengulo apa? Babadah lawan ikam, aku jangan minta cerai lawan ikam. Ujar laki apa kisahnya nih? Minta cerai. Pokoknya kita ke pengulo aku minta cerai itu pak. Kada juga memadahkan masalahnya. Lalu datang ke wadah penghulu, pas di tengah jalan, laki-laki, nang laki tadi dingsir. Kada jadi sudah bini. Ayo jangan laki kenapa pulang? Ulun ininya selawasan berumah tangga lawan pian. Ulun melihat pian ni kada pernah sakit. Kada pernah sakit. Nah, ulun jadi minta cerai itu, ulun khawatir. Pian ini banding sanak lawan Fir'aun. Karena Fir'aun itu kada pernah sakit lalunya mengaku Tuhan. Nah karena pian di jalanan tadi dingsir berarti lihat lain keluarga Fir'aun. Nah lu ulun kada jadi minta cerai. Jadi kalau kita nih kada bisa penyakit, kalau bangga jangan.
nang isi penyakit pian syukuri. Kalau kada bisa penyakit apa, batukan kada bisa, salismaan kada bisa, kolesterol kada bisa, asam urat kada bisa, kencing manis kada bisa. Pokoknya kada bisa penyakit sebut-sebuting. Jangan bangga pian. Boleh jadi pian bading sanak lawan Fir'aun. Kalau ada titis Fir'aun, kada Fir'aun itu kada pernah sakit. Hati-hati pian. Kalau kada pernah sakit. Kalau pian ada tetesan anu kena titisan Fir'aun. Wah, aku mati, aku alhamdulillah aja penyakitan nanjak. Anu gigi, nanjak pernah jaga talan dan mampih misalnya, bisulan, jerawatan, komedo misalnya. Ada berataan bisa penyakit, alhamdulillah. Atau sugih terus. Kalau orang itu sugih terus, ini beding sanak lawan korun. Jadi kalau pen ada kada sing duitan, ku berarti pian kada beding sanak lawan korun. Artinya syukur juga. Hasil survei yang menunjukkan tanyaman berduit daripada kada berduit. Itulah fakta. Itu hasil survei menunjukkan tanyaman berduit daripada kada berduit. Nukar kita pakai. Nah, itu tadi ada usul jangan belajar tafsir, julung belajar tafsir. Siapakan duitnya pian? Apalagi tafsir basit itu 25 jilid. Tafsir basit itu hampir 7 juta harganya. 25 jilid. Mulai hari ini nabi kumpulkan duit masing-masing, kena nukar kitab nang jilidnya banyak, supaya lah sampai mati kita nutut ilmunya. Kalau ini kan habis terus, nukar kitab nang misalnya sampai jilidnya 10 kah, misalnya, tapi kumpulkan duit mulai wah ini. Kalau usah banyak sari nabung 100.000 gitu. Atau duit ke pasar itu nanti dijulungi lagi kena tabung. Mulai wah ini pian baulah tabungan khusus nukar kitab. Anu apa kena sekaligus ya, jangan sekaligus. Mulai wah ini menabung 10.000 kan sehari. Kalau 10.000 sehari sebulan 300.000 setahun 3 juta. Insya Allah kawan nukar kitab nang banyak jilidnya. Mulai hari ini nukar tabungan 10 kalau 10.000 sehari. Menana kasih bak, ya jual tadi 100.000 sehari. Jangan aku kena aja, jangan harus buat tabungan langsung nukar. Kalau kan ada duitnya. Ada kitab yang kalau tafsir kan ada yang 25 jilid, ada yang 33 jilid. Itu melihat kitabnya aja kanyang sudah. Wah apa aja nukar? Ya judul tadi nukar kitab itu mulai sekarang, mulai hari ini tabung. Ini kan parak 2000 berapa sudah? 2021. Jadi menabung khusus nukar kitab, tulis di situ sagan nukar kitab tuh aja, jangan diunain yang lain. Wa hadithu yadkhulu fuqara'u ummati fil jannah qabla al-aghniya binisfi yawmin wa dhalika 500 amin. Ujar Rasulullah, masuk orang fakir umatku surga sebelum orang-orang sugih, yakni 500 tahun. Jadi nama masuk surga itu orang yang fakir berdahulu dari orang sugih 500 tahun. Ingat terdahulu masuk surga orang yang fakir tadi terdahulu masuk surga daripada orang sugih separuh hari. Masuk separuh hari itu 500 tahun. Jangan bahasa kita sawat kita nyaman pada sudah. Hanya orang sugih masuk tadudi. Maksudnya boleh jadi yang dimaksud orang fakir itu orang fakir nang sabar, orang fakir nang ridho, orang fakirnya kalau kesah, lain pulang babnya.
Wa qad dzalika mimman law basatnahu la adda ilal iksar. Jika banyak kayak keterangan yang lain jasirin nang bala musibah itu sebenarnya meninggikan derajat, menghapuskan dosa, menambahi kebaikan. Kalau kami uraikan law basatnahu, jika kalau kami uraikan akan dia la adda ila iksar, bisa membawa kepada banyak. Wa qasadna fi dzalika al-isyarah wal ikhtisar. Tujuan kami di sini cuma sebagai isyarat dan ikhtisar, meringkaskan. Yang nyata Allah memberi kita bala musibah itu nang tiga tadi poinnya, meninggikan paling minim penghapus dosa, itu paling minim. Kita ini dapat penyakit itu paling minim menghapus dosa atau menambah kebaikan atau meninggikan derajat. Fa'idha alimta dzalika dhahara laka wajhu istildadi bil balak. Ketika engkau tahu sudah itu, nampaklah bagi engkau jalan merasa ledatnya mereka itu ketika dapat bala. Jadi ketika dapat bala mereka bukan sedih, tapi mereka merasa lezat. Kenapa? Di dalam bala tadi isinya nikmat. Di dalam bala itu penghapus dosa. Di dalam bala itu menambahi kebaikan. Di dalam bala itu meninggikan derajat. Bukan mereka sabar lagi ujar sidin, tapi ketika mereka dapat bala, mereka syukur. Tapi siapa orangnya gitu, nang orangnya nang itu kawa ketika dapat bala musibah itu syukur. Siapa yang keluar dari mulutnya alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah. Kita aja dapat nikmat sedikit ya kadang-kadang. Kayak kemarin anu bakal hendak alhamdulillah aja misalnya. Nah, alhamdulillah artinya seakan-akan dia kada bersyukur. Kata-kata alhamdulillah aja misalnya. Mun itu paksa alhamdulillah. Idza alimta dzalika dhahara laka wajhu istidar lil bala wa ru'yatum la annaha minahun, dan mereka melihat bala itu sebagai nikmat. Bukan laginya memandang bala itu sebagai bala, tapi mereka memandang bala itu sebagai nikmat. Tapi kadang-kadang bisa lepas, kadang-kadang kena, dengan kadang-kadang lepas. Apalagi tak kena sakit banar ngalih mana memandang bala itu nikmat. Kita nih garing pada memandang garing itu nikmat, ngalih mana teman. Garing ini gara-gara salah jadinya salah makan. Tahu empat nasi salah. Nang nasi kita tahu empat salah duitnya. Umaja nasi kenapa aku disalahkan? Aku jadi tekanan pun ini kebanyakan makan sate kambing. Misalnya. Tahu empat juga sate disalahkan. Padahal mereka melihat bala musibah itu sebagai nikmat. Yang penting ilmunya barang dulu kita tahulah, kita kada kau ma'amalakan, mudahan kita kawa ma'amalakan, artinya memandang bala musibah itu sebagai nikmat. Ini sedikit jadi sambati orang sekampungan, orang tahu hamuknya kadang tolongan. Kan orang lagi bahari itu dibandingkan kafir aja. Kalau kafir itu kan artinya ahli neraka. Artinya orang kafir pun tempatnya di neraka. Kada pernah orang lagi bahari itu sariknya.
pernah itibar lawan kita Nabi Isa. Nabi Nuh lah. Jadi sidin berjalan, lalu melihat kuyuk mata empat. Lalu sidin bergeretek lihat kuyuk ini mata empat. Jadi kuyuk apa pandir? Hai Nabiullah Nuh, piani nyambati ulun ka, menyambati nama ulah ulun. Tujuh ujar kuyuk ka, piani nyambati ulun ka, nyambati nama ulah ulun. Menulun nak mata dua. Jangan kau jadi manusia lagi ujar kuyuk. Kenapa piani nyambati ulun? Nyambati ulun kan, nyambati nama Allah ulun. Artinya ketika kita menghina orang, menyambati orang, pada hakikatnya kita menyambati Allah Ta'ala. Jadi jangan sekali-kali kita hendak menghina orang, jangan sekali-kali kita hendak menyambati orang, sama kita menyambati Allah Ta'ala. Warutum lah ana min hamithlu ma yurwa fi dzalika an Hakim at-Tirmidzi wa ma yukan an Abil Abbas ibn al-Uraib fi ma hakahu an sadatil asfiyah alladziina ikhtassu bi tariqil ibtila. Seperti apa yang dikaitkan daripada Hakim at-Tirmidzi dan dikaitkan daripada Abil Abbas ibn al-Uraib dan daripada sadatil asfiyah yang mereka khusus menjadi orang yang khusus dengan jalan dapat bala walladzi huwa thamaru syajaratil istifa wa thamaru syajaratil istifa wa daqiqu tariqil ittiba idzu kira biha Abul Khairi radhiyallahu ta'ala wa nafa'ana bihi wa man walahu minal budala al asfiya wal muqarrabin al akhfiya ka Muhammad al Asbanji wa ma hakana syahid Tarsus itu qala Rabna ala khazainil ata falam najid indallahi syai'an aqraba wal asrafa minal bala. Diriwayatkan bahwasanya kami ujar Syekh Tarsus melihat di perbendaharaan pemberian Allah itu tidak kami dapat di sisi Allah sesuatu yang paling parah paling mulia kecuali itu bala. Artinya maulah orang tu lakas bana parak lawan Allah, maka yang paling mulia itu semakin orang itu banyak dapat bala, maka orang itu semakin mulia. Idza ahabballahu 'abdan ibtalah. Allah apabila cinta lawan hambanya, Allah beri bala, Allah beri ujian lawan orang tersebut. Fasa'alnahu iyyahu, lalu kami minta ujian lawan Allah supaya diberi bala. Kami melihat ujar sini di perbenaran Allah Ta'ala itu, makam yang paling mulia itu tidak ada yang paling mendekatkan diri kepada Allah kecuali itu bala. Fasa'alnahu, lalu kami minta lawan Allah supaya diberi bala. Padahal kita kan disuruh berhindar dari bala, tapi sini kami minta supaya diberi bala. Kenapa? Karena bala itu makam yang paling mulia. Jadi makin orang, apalagi kita melihat ada orang soleh, ada orang alim, kenapa sih itu bala banyak benar? Oh, itu karena Allah cinta lawan mereka. Jadi kita sudah tahu ketika kekasih Allah itu dihinakan orang, itu menunjukkan kemuliaan mereka. Ingat, ketika ada para habaib itu dihinakan orang, itu menunjukkan makam sidin itu makam yang paling mulia. Karena Allah cinta lawan mereka, lalu Allah beri bala musibah tersebut, ujian tersebut. Idza ahabballahu 'abdan ibtalah. Jadi kalau ada habib dihina orang, dilecehkan orang, dipadahkan orang macam-macam, itu menunjukkan kemuliaan sidin. Seperti Habib, pokoknya Habib siapa ke situ? Karena dipadahkan orang anu pulang karena pendukung Habib ini. Pokoknya Habib siapa aja. Apabila dihinakan orang, dilecehkan orang, itulah kemuliaan sidin. Semakin banyak orang menghinakan sidin, sidin semakin mulia. Pangkat sidin semakin tinggi di sisi Allah. Sidin jangan ada duit kita, misalnya kenapa kita gaduh dengan sidin?
ثم قال بإثر ذلك مستحقرا ما نزل به والله أعلم. الفاتحة. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. وصحبه من وفانك المولى يا رب الرحمن يا مولانا يا مجيب حاضر نغيب توسلنا إليك